Sameden ha presentau ina buna infrastructura als chors. Cantau han els ella halla polivalenta, ella baselgia catolica ed ell'academia. Pertoccont l'alimentaziun ha Sameden encaminau ina via nova. Ins ha buca tratg menus finit d'in grossist, mobein mintga hotel ha cuschinau sez ina tratga, sche pusseivel in tec indigena. Quellas ein lu vegnidas survidas ellas tendas als mellis hosps. Sche uossa daut l'eco dals differents chors, schi sto dir cha tuots sun stos fich cuntaints da quista nouva moda da schi da der da mangier als chors. E eu voless ringrazier co eir a tuot ils hoteliers da Sameden e schi chi han fat part quist i han portò alla reuschida da quista chosa. A quella variaziun da tratgas ha promoveu la buna luna tier auditurs e la prestaziun tier cantaduras e cantadurs. Là es es dir, als chors gronds domineschan natüral la situaziun. Quai es enorm impreschiunant, quai cha quels portan. Ma da tschella vart stoja dir, per exaimpel, ün cor da baselgia da Müstair vegn quia per la prüma jada in üna festa e chanta cun üna finezza, quai ha fat enorm impreschiun. Ün cor da l'Alvra, ün cor da da la Lumnezia, ün cor viril da l'Engiadina, quai tuna tuot different. E seguond mai es quai eir la regiun chi porta quels umans e disch minchatant, in nu chi'd es bler god, Là esa bass, là là daja tuns simplamaing pü pü arduonds, uschè. Denter dus gis fiasta da cant dat ina notg, leu cun in auter sound. Mia impressiun ei legreivla. Io sun surstada da ton engaschi da tons cors. E la biala culissa dall'Engiadina che fa naturalmein una biala impressiun, il sulegl vegn neunavon e fa una gronda impressiun a nus cantadurs sursilvans. Es üna fich üna bella buna impressiun quia. Es propi flot ed es hoz perfin üna bella ora. E qua fa ora la lüna es lura tot da tuots bler pü quia la lüna. Spezial ha plaschiu a mei oz a bunura in baselgia, l'ambiaint dalla baselgia tuneiva er fitg bein. In'impurtonta part dalla fiasta il marsch dils bandierels alla tribuna per retscheiver las erbagias. A Samedan han ils biars ad els giu reschun da selegrar dallas oreifras prestaziuns, denton buc mo els, mobein era ils organisaturs. Es sun enorm satisfat da quista festa. Es propcha gratià sco cha nu vain vuglü e e eir l'impreschiun oder el es ingraziar a tuot quels chi han güdà ad organisar quista festa. Perche be cun l'agüd dad üna plumma giò da la vischinanza da Sameden es questo pussibel da fer uschè ün arrandschamaint. Also nossa dirigenta d'eira craja fich cuntainta, perche ch'ella davo cha nu vain gnü finì da chantar a la ris e quai es craja ün bun. Cantar è adina bi. Cantar dess bu esser mo ina matematica, in deletg. Questa es la sentida da mincha formaziun che conta igl anim pil cant. Nos dirigent es sto cuntaint, è sto cuntaint con la producziun. Ella naturalmaing è dirigent da professiun. Quist. Also spezial ha ussa quei che appartegn ils chors che passai si ha per studiu mei Savognin, chor baselgia Savognin cun quella canzun che ho dismaless da Giovanni Segantini bo. Quei è stau fetg bi, quei ha also procedeu quei a mi veramein affons.